Ọna. Ọna, ọna. Uwẹ nọ. Ẹ vẹ o, mo ya vẹ. Ah, ne ọ khọvbọkhọ vbe a wua. Ne ọ khọvbọkhọ vbe a wua, rhunmwuda ukpọlọ ẹsẹ mwẹ. Ẹghẹ mwẹ vbe dẹgbe tọ ni, ẹghẹ mwẹ vberriọ ni o. Ọsẹ, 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 gu, gu. Ọ gha rrie owa. Evba ni ya ni wẹ ya le, ya le, ya le, ya le evba ni. Ṣe o. Ah. Imina mẹ ye na. Ọ, imina ye. Ẹ o, vbe mudia. Vbọ khin? Ẹ o vbuẹ. Vbọ khin wẹ? Igba khian vbe nọ. I la wa. A la wa. Vbọ khin? Ẹ o. Ẹ mu wa. Ẹ mu wa. Amẹ ne ọ rre ọvbehe ma vbe egbe mwẹ ọvbokpo. Ẹ o. A gha gbe o. Ọ. Ina, ina, ina nọkpa. Papa ga. Yeah. Uwẹ ma ne u gie ọnọ. Yeah, ọnọ. Ke na kpa ma ghi rhie dẹgbe miẹn emwa na wẹ. Ọma, de du gualọ ẹ. Ọma. Ya wẹ nọ, ya wẹ nọ, ya wẹ nọ khian na. Sokpan, ẹghẹ ni ya tie owa rre. Ya. Ọ bẹrẹ o. Osanobua, agbọn ni mẹ je na, agbọn ni je na. Ne I wa wu, ne I wu, ne I gu ne I biẹ mwẹ, ne I gu ne I biẹ mwẹ. Ọna agbọn, ọna agbọn. Sokpan vbe ya vbe wu nian. Ọ vbe ebe ne ọ wẹ wẹ ne ọ gbegbe, wẹ ọghọ ne ọ khua nọ. Ne I wa ya de fi ẹzẹ. I wa de fi ẹzẹ. Uwu na ni vbe ghi. Vbe a ghi ọna rẹn o. Vbe a ghi ọna rẹn o. Baba iye, wa nọ wa sẹ vbe a ya guan vberriọ. Wa nọ wa sẹ vbe a ya guan vberriọ. Daddy, daddy. Egbe, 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 ochie na wọkhọ emwa. Wa wa. Inọ wẹ. Ọ tutu emwa viẹ emwa. Inọ wẹ. Wẹ je ba. Wẹ lu mi nọ viẹ na. Ha? Inọ wẹ. Unọ wẹ, unọ wẹ nu wẹ. Unọ wẹ nu wẹ. Hey, okhanmwẹ, okhanmwẹ kherhe ni mu ẹre nọ. Uwẹ te wẹ, wẹ ọkpa mẹ khian wa ya rrọọ. Emwi ya ni mẹ gua, wa ti ni mẹ. Yo papa, guy. Mẹ wa yu ọkpa rrọọ. Ah, o fe, ke mẹ wẹ, I ma wa get out. Wa walk away. So, we wa walk away now. Ẹ ghi gualọ wẹ. Mẹ ghi vbe die ma ya. Ẹse ne mẹ wo ru wẹ, ẹse na, ọ ye vbe ẹse na ru na zẹ. Ẹse oguda iru. Sokpan, egede we get out, we walk out, we walk out. Walk out. Ya kpa. Kpa. Wẹ se, wẹ se ya. Ẹ tama wẹ se. Wẹ se. We wa kpa nian. Kpa, o tie na wo yan. Kpa wa rre. Wẹ ye bo ni ni. Kpa. Wẹ se, papa kẹ, wẹ se. Mami, I da muẹn. U dia wa wẹ. Papa kẹ, wẹ se o. Ọ kha ni, ọ rhie nẹ sẹ wẹ. Wẹ se. Ya wa la, ya wa la, ya ko da la yi ki, ki, ki la dian. Ẹ, move, move, move. Ah, wẹ ọ kha ke wa mu. Wa fẹ ko, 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 gbe amẹ, gbe amẹ kua. Wẹ nọ khin, wẹ ma khin ọmọ ẹre. Ẹ jẹ ije! Ẹ jẹ! Ẹ jẹ sunu. Ẹ jẹ nọ sunu. Ọ ma sunu. Ọ bi wa o. Wa yẹ. Yau! Ke, okhu no gha tuta fi nẹ. Ye wo wa sasa e. Ẹ ma nọ vbiẹ e. Wẹ wa sasa e sẹ je. Okhu sẹ wọn khin. Okhu khin mẹ. Wẹ wa mu la wa, wa sasa e. Wẹ si gbe ni mẹ, gbe, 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 tẹ nia họn nia, tẹ nia. Zẹ vbọ sẹ ọnii khin, ẹghẹ ne ọ ya ghe ebiebi sunu kakaka. Ọ viẹ, ọ gu irẹn fo, ọ ma kue ne I la owa, I na rhie la owa. Wẹ jẹ, wẹ rhie la owa, wẹ rhie la owa, wẹ rhie la owa, wẹ. Tẹmwẹ tẹmwẹ. Kẹ, oke ma ra gbe, wo lọ khian khian. Bẹwẹ, u mọ sẹ okhin. Mẹ i gbọsẹ nukhi, ọsẹ ne khian okhin. Wẹ, tẹmwẹ tẹmwẹ. Wẹ rhie wẹ vbe na. Tẹmwẹ tẹmwẹ. Wa dúró kọ. Gi mẹ. Ese vbe rhie uwẹ rre. Tẹmwẹ tẹmwẹ, ọ ma gu ẹre ghi dua yeye. Ọ ma vbene ma wẹ gba ye, ọ ma wẹ vbene ọkpa ye ye, ọ ma wẹ ọkpa. Yo. Ya ye bu wẹ a to wa. Demudia. Demudia. Emwa zẹ ne I na kunu vbe emwa na vbe na sọn, rhunmwuda wẹ ẹdẹ vbe ugbẹn. I na wẹ ẹdẹ a gbe, I ra miẹn vbe uwa. Ne I na nọ ẹmwẹ ọsunu. Uwẹ na mu egbe ne a khian na rre. U gha ghọn ghọn obọ gha gbo. I ma do gualọ emwi ọkpa ne u si ẹzọ ne ima eva, egbe ovbi ọkhan ma eva ke ku rre. Vbene I ta na, lahọ, lahọ, mẹ i yan wẹ. Lahọ, mẹ i rẹn ne kakabọ mẹ ke do ru wẹ, ne ọ yi mẹ ya ru wẹ. Lahọ, vbene emwi ya ghi ye na, mẹ khian sẹtin gbe ku ru egbe ye emwa na ni dẹgbe. Wa gualọ vbene a rrie. I gualọ ẹzọ. Ọzi ma wa sa do wa, iran ke ku, ẹmwẹ okhuo do si ẹzọ ne iran eva. Iran baba, ha wẹ ẹse, ne uwẹ na dẹdẹ ku ne imẹ vbe emwa ne ẹdẹgbe, wẹ ẹse, sa fian guọ. Ẹmwẹ ne u ta, ẹmwẹ ne u ta. Wẹ ẹse, I gha ru owa vbe ọvan nọ. Ya te wẹ ne I ladian, sokpan ọkpa nọ I ya do ladian, ne I do si ẹzọ nọkhua. Ọ si ẹmwẹ na ladian. Kevbe vbene uwẹ ya gu imẹ guan ne odẹ, ọ si ẹre ne I na vbiẹ. Te vbene uwẹ vbe ya gu imẹ guan ne odẹ, ya bibi la owa agbọn, ya zozo a khian, eke ne ọ rhirhi ke mwẹ ke, te evba nọ, Osa wẹ ẹse. Uwẹ ẹse vbe emwi ya, uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse sa. Wa miẹn ọba te wẹ, imẹ rhulẹ te rhulẹ bu ẹre, te rhulẹ bu ẹre. Emwi ne uwẹ khian sunu na ghọghọ. Emwa ghi ro, ne u ghi kpa ye zin egbe. Ya rre ẹvbo na, kpa ẹvbo na rre. Ọ kpẹ ban, ya ya miẹn owa ne I gu ẹguan. Uhunmwu, sokpan ọkpa nọ mẹ sẹtin gu ẹmwẹ tota mwẹ na nẹ. Iran baba, wẹ ẹse. Eti a khian okpia rre, okpia rre vbe idunmwu. Ya miẹn emwi ta ban. U ma khian, wẹ ẹse baba. Oghọghọ ni ta ni o, wọ. Ẹhẹn. Ẹ kẹre egbe. Sister, uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse vbe egbe mwẹ. Te uwẹ vbe a khian agbọn mwẹ ẹdẹrriọ. Ẹn? A rhie ẹkhuẹ gban nẹ. Uwẹ ẹse. Ọnii wẹ, a gberra evba nẹ, ma miẹn erha ya bu ẹguae vbe ẹdẹ nẹ, ọ wa danmwehọ mwẹ, ọ ya mwẹ rhie ruẹ nẹ. Rhunmwuda, vbene uwẹ ye na na, ọtẹn mwẹ ọ wẹ ye. Vbe ọghe ọdafẹn mwẹ, ẹ fiafia nẹ, I tama ọdafẹn mwẹ sẹ ne ọ vbe rhie ruẹ. Owa na ọ wẹ nẹ. Kemwikemwi ne u ru, wẹ, mẹ ne ọ fotọ ya wẹ, ọmwa ne I gha gu ẹre ya ru. Ẹ a mu uwa ne a kherhe ne I do rhie evbare nẹ. Ọ gha rhie ẹre mẹ vbe akhuẹ, ọ vbe wẹ egbe ọre mẹ. Ẹ fiafia ma wẹ, ọ vbe ya ma. Akpa miẹn ogieva ọdiọn wẹ, ẹvbo ẹre gha rria, wẹ ẹse. Ọ ma ye wu. Ọ ghe o, ọ gberra, ọ gbe iye. Ọ gbẹlẹ wẹ ya fẹn family ya fun. Rẹn ma ye wu. Egbe na miẹn o. Iye, ilẹ nọ o. Brother. Brother, come. What did? Fire sister. La ọna ghi mwẹ pack. La zẹkpẹ u do rhie change. Ọma, ya lẹ gbe. Kọ wẹ sẹ. Sister, la ọna. U miẹn ẹghẹ na? Ẹ o, la tuta, ọmọ yẹn ni guẹ. Vbene ọ rhirhi gha ye, a miẹn ne Osa sẹtin. Osa. Emwi ọkpa i ra kpọnmwẹ na ne Osa sẹtin. Ne ọ rhia gha wẹ, ne ọ rhia sunu da wẹ, wẹ na sa mẹ ọtẹn. Vbene wa ta ẹse na, te kẹ vberriọ, ẹdẹ ọvbehe, ya do rhie owẹ, ọ ma guan sẹ ọmwa. Irẹn nian wẹ ọmọ ekẹn ne u rhie, ọ ọmwa gie ruẹ uhunmwu. Emu rre free. Wẹ te sẹ emwa na. Kọ. Igho ne u te rhie mẹ vbe unu. Okhuo na ya nọ. Silent. Kọ. Wa ẹko. Vbene ọ si wẹ ne uwẹ ọdọ nẹ, ma na. Ọtẹn mwẹ iran rre. A na zẹ egbe kọ, ọ rre ba. Ẹ wọ ni. Uwẹ na miẹn na, ẹ i ka ma na jẹ kiẹ na. I wa na vbe sẹ, vbene u ya te ẹmwẹ. Ẹmwata. I wa gha ta ko wa rrie ẹre, na wẹ ya miẹn. Ee. Ọ mwẹ zẹ egbe. Ẹse. Kue de ru uwa. Oh. Koyo. Sister mi. Ọbota. Come. Sister, nene ọse mwẹ I gha tama wẹ na. Brother, come. Come, sister mi. Daughter. Come. Daughter. Come, madam. Come. Come. Brother, baba, ya sẹ owa. Wẹ emwi eso rọ nia. Ọma. Ọma o. Mo ihu, sa, oh, wa kpa. I don't understand. Okay. Come, okay. Okay, mi ya ma. Mi ya ma. Oyo, Osa. Ẹ kiri ewo. Osa. Kọ. Osa. Sẹ ne u na rre na. Wẹ, ya te emwi te mu ẹsẹ, ẹtin Osanobua na vbe ẹtin mwẹ. As far as I khama wẹ nẹ wẹ I gha rre vbe na, I must to rre. I must to do gualọ wẹ na. Wẹ sẹ. If I no come, wetin I gain? Wẹ sẹ. Wẹ sẹ bokhian. Kọ. Ẹ ye mẹ. Wẹ vbe mẹ. Ẹ wẹ ya smile na, ọ rhie ma ghẹ. Uyi ọghe Osa. Ẹ, ima vbe sister mwẹ gha gua. Okay. Okay. I just want to check on you as I promised. Yeah. I think I have to go. You know how we try not to meet. Kemi sẹ. Sẹ cycle. Ọma. Ọma. Wẹ sẹ, u wa rre kpa nọ? Mo wẹ na, ọ ma kpakpa rre store, wẹ ota na, a ya clean the store. Ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ. Kọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. All right. Ako. See you. Ya sẹ odọ. Ẹhẹn. Wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, ọ tie erha mwẹ ni. Ẹna, gba, gbo, gba, gbo. Ẹmwẹ mwẹ wa rrie ẹvbo nọ. Ẹ te erha mwẹ ma mwẹ wo, vbene I ya rẹn, vbene imẹ vbe uwẹ guan na, ọtẹn imẹ ni, ẹ ma ke ne imẹ ye, vbene ima vbe uwẹ guan na. You mean, okhuo ni nẹ ẹdẹrriọ, ẹ i rẹn ọtẹn o? Ẹ o. I ghi zẹ zozo. I ghi zẹ zozo vbe uwu agbọn, a ke do miẹn okhuo ni na do rhie mwẹ la owa na do gha rhie obọ mwẹ. I ma okhuo ni dẹ. I'm sorry about that. But ọtẹn erha uwẹ ni nian, ọ rre agbọn? Ẹn, ọtẹn erha mwẹ rre agbọn. It's alive. Ọ rre agbọn. I kevbe rẹn sẹ vberriọ wẹẹ, erha mwẹ ọ gha mwẹ igho, ọ gha mwẹ owa ẹre. Sokpan ọkpa nọ, ovbi erha imẹ nian mẹ ma rẹn. Ọtẹn erha imẹ ni ọ khẹke ne ọ ma mẹ owa. Ọ ma ma mwẹ, uda irẹn erha imẹ vbe ọmọ, irẹn mẹ gha guẹ, a ke do miẹn do wan fi vbene I ye na. I ya ye ọse ne ọ ma na ma mwẹ owa. And he's the one that's supposed to do that. Irẹn ọ khẹke ne ọ ma mwẹ owa ni. Yeah. Okay, why is he denying you from knowing your father's house? Ọ ma deny mwẹ. Ọtẹn erha mwẹ ni ẹre emwa nian, ọ ma deny mwẹ. Ọ ma deny wẹ irẹn ma mwẹ owa erha mwẹ. Ne ọvbokhan ya khu mwẹ fua vbe owa, ọvbokhan wẹ ne irẹn dẹgbe fi owẹ la ekiki ni yeye. Ọ ma gu mwẹ ise sẹ odọ. Iran wa gualọ imẹ vbene ima ru ẹguan. Gosh, this whole story is so touching. Well, my dear, as I said earlier, emwi rhọkpa i rre agbọn na ne Osanobua i sẹtin ru. Ẹmwata ni. Okha ruẹ na, ọ gbobọ gbunu ẹre nọ. Sokpan emwi rre a ma miẹn isi ẹre, emwi rre a ma miẹn okha ẹmwẹ ọnrẹn. Emwi ọkpa i rre agbọn na ne a mu ye Osanobua obọ ne ẹ sẹtin ru nọ. Ọ ghi mẹ ne I ya zẹ rre ma wẹ, ọ ghi mẹ. Mẹ ka le ne ọ sẹ ne I na hia gberra. Mẹ gha khama uwẹ, wẹ yayi, mẹ ma vbe te kha wẹ mẹ gha rhie union obọ, but ẹdẹ na ye kpọnmwẹ vbe urhu Osanobua. I tell you, I passed through a whole lot of stress. If not for God, I would have not be alive today. You see where I'm managing? You see that manage store many. I am not supposed to be in that place today. I was operating on a very big pharmacy. I later found myself here in that store. But all the same, I give God the glory. My dear, si orhiọn wẹ koko. As far as wẹ ne mẹ nẹ, ma vbe wẹ rre gba rrọọ nẹ. Ọ sẹ na na wẹ ne u rhie ẹdagbọn wẹ ne u rhie ne Osa. Osa yan ẹtin, irẹn ọ yan asọn, irẹn ọ yan avan, irẹn ọ yan adukhun, irẹn ọ yan ẹho ne ima hiọn. Rhie ẹdagbọn wẹ ne Osa, as far as ẹ vbe mẹ ma wẹ rre gba rrọọ nẹ, emwi rhọkpa i rrọọ. Ne khian sẹ ufomwẹ, ọ ghe dan, ọ ghe ọlọghọmwa, eya khian sẹ ufomwẹ vbe ẹdagbọn. What will we do? Ya rhie wẹ gie Jihova ima, so that school ya, ma vbe koko ne erhunmwu gbe. And I will also advise you, vbene I ka ye ta kẹdẹ evba, u ya rrie church ọghe ima. Iye, brother. I will be checking on you time to time. Ekene wẹ rrie evba khuẹ? Imẹ kene jua, imẹ kene jua. Okay, okay. U ma gele church ma? Ẹ o, wa. Okay, okay. Ẹtin Osanobua, soonest wa gha make ne wa gha yo. Ya rhie wẹ gie Jihova. Emwi ya nọ tọn, ehia fo re. Daddy, tọ. Thank you very much. Daddy, you know I cannot thank you enough. Kẹghe ne a dee ne a encourage me, ne a support me with prayer and every other thing. So, Daddy, when we kẹdẹ a dee, he's telling me when he gualọ okhuo, wẹ ọ vbe sẹ vbene a yes, and ya mwẹ okhuo. Fine, it's a very good thing. So, Daddy, I want to announce to you, I want to tell you, wẹ I te miẹn okhuo ne ọ ye nẹ. Sokpan, a gbe ya te yọ. Sokpan, ine ọvbokhan na talọ ma mwẹ, ọ wa undergo a whole lot of stress. You know, well, as my spiritual father, I have to let you know first. Sokpan, I te wa mu ẹmwẹ. Ọmọ, vbene u tae ni, I wa hẹ. Emwi ọkpa rrọọ ne Osanobua tie, a vbe miẹn emwi ọkpa na mu Osanobua obọ ne ẹvbo ne ọ wa. So, a i wẹ u gualọ ẹghẹ ne u ya rhie ẹre. Koyi. Daddy, Koyi. Abọ, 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 abọ. Come. Daddy, Serious ni. Wa bọ khian. I'm happy wẹ wa rre. Ọ gu mwẹ guan some of the challenges ne u pass through. So, iyo ni, ẹ na nọ tie wẹ rre, ne I ke na encourage wẹ, ne I vbe advise wẹ that emwi ọkpa rrọọ ne Osanobua tie wẹ, ọ wa tie irẹn ne uwu erhunmwu, iran wẹ ne ima. Now, in the book of Isaiah chapter 53, verse 5, vbene ọ na do kha vba ni wẹẹ, "He was wounded for our transgression, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and by his stripes we are healed." Ne uwu ẹmwẹ Osanobua na, emwi ọkpa rrọọ, emwi ya ọ do na, vbene ọ khẹke, a diguẹ na vberriọ. Ọmọ, ẹ ya ye. Avata. Iye, irẹn rhunmwuda. Iye do. Erha vbe miẹn emwi. Ẹn. Osa wẹ ẹse, Osa wẹ ẹse. I wa ma, I wa ma, vbene I wa rre emwa. Wẹ miẹn ni kina ọ yu wu vbe na. Eye. Ọ ma mwẹ, ọ ma, ọ ma, ọ ma. Ọ wẹ Osa miẹn vbe revelation nian wẹẹ, emwi ne ọ gha si ẹe, a gu tie rhunmwuda ọna, ne u na rhovbiẹ ọe. Ghẹ emwi ne erha nọkhua ru, ọmwa na ru eni sunu iran, ọ gha si okhuo nii. Ẹmwata. Ghọghọ mwẹ obọ vbọ ye. Ẹ ghọghọ gberra. Awa. Ẹ ghọghọ gbe iye. Awa. Wẹ miẹn oghọghọ. Ọnii rhie ma, ọ ma dẹ ọkpa eva. Ọ ma ọkpa ma eva. Wẹ emwa wa ru mẹ. Wa rhie odọ ẹre Osa tua mwẹ. Wẹ ne ọ viọ eguda, ẹnikin inẹ ne ọ wa ko. Unu wẹ a wọn. Ah. Ah? Wẹ rre. Ya gui. Ẹ o ẹ. A o ẹ. Ọvbokhan ni ma dẹ ọkpa eva. Ẹnu wẹ ye ne imẹ ye. A mẹ rre Osato ne ọ viọ ọgẹ ẹnikin inẹ ne ọ wa ko ne ọ gbo ni. Ọ viọ mẹ. Do wa vbe wọn tọ wẹ ba ẹre. Rhunmwuda nene mwẹ oghọghọ, ọ na mu mwẹ yagha, wa rhovbiẹ mwẹ na miẹn iwa khin. Asẹ na, asẹ na, asẹ na. Yọ ni rhie ma ghẹ okhuo na wa do ba aro ghe ma ghẹ. Owa wa mu. Ọ sẹ na bu wa dee wẹ, wa gie third party a la marriage uwa. Khama okhuo ni, vbene ẹre egbe la owa mwa, ọ gha la owa mwa, I gha fian ru ya mu ye ring road. Ẹ ghi vbe la emwa oghọghọ ruẹ gui keke ne u rhia lu. Iran, iran de ni gẹ ni rhia. Ọmọ kpaegbe, ah, kpaegbe, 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 tota, tota ne u gu mwẹ guan ya. Te I rhie imẹ mu obọ rre agbọn ẹdẹ nẹ na. Emwi hia ne uwẹ ru mẹ, mẹ ma ya iran sẹtin wẹ, ẹ i ye vbe sẹ. Rhunmwuda emwi hia fẹfẹfẹ ne uwẹ ru ne imẹ, iyobọ hia fẹfẹfẹ, u rhie mwẹ vbe ọmọ o. I ma dede vbene a kpọnmwẹ wẹ. Ọ vbe emwi ọkpa ne uwa kpọnmwẹ ba, rhunmwuda wẹ, imẹ rhie erha vbene a vbe ọmọ. Rhunmwuda wẹ, erha ni, ọmọ ne ọ wa rẹn ne egbe gha nọ. Iyobọ ọmọ ne imẹ a te biẹ, ọre nọ, emwi vbe rhie ruẹ vbe na ghẹ, ovbi mwẹ. Ọ wa vbe emwi ne ọ gba vbe koko tua ide. De emwi kherhe kherhe ne ọ do gha yi, ne ọ do gha rhie nẹ, ne ọ do gha sunu, ọ ma te de vberriọ. Ẹhẹn, ya ye emwi rhọkpa sunu nẹ, ne wa rhe mwẹ na. Ẹ baba, emwi rhọkpa sunu. Ẹ baba, u ru oga mwẹ ne ima jo ẹdẹrriọ. Ke church. Ẹhẹn, ne Osa na do te emwi hia fẹfẹfẹ, ọ na do miẹn vbe revelation. Na wẹ emwi hia ne ọ sunu, ẹ obọ mwẹ ọ ke de. Baba, ma miẹn okpia ni nọ wẹ iran rhie mwẹ, ne uwa na tie a muẹn. Ẹhẹn. Osa ghi te emwi hia nẹ ẹdẹrriọ. Mẹ i ghe, irẹn ghi ye emwi mẹ ku. Ọ wẹ iran do miẹn emwa mwẹ, iran do miẹn emwa mwẹ, irẹn ya kpokpo imẹ orhiọn. Ẹ na wẹ ne I ka li eke do tama ruẹ nẹ. Ọ ma vberriọ, since ọ wẹ iran do miẹn ima. Eni ma vbe ru, mẹ a vbe tama ẹgbẹe ne kẹ, ne ima fix date yọ. Ọ wa mu igho yọ abi ọ ka do ru introduction nẹ? Eya ke ya nọ, baba. Okay, ne ọ wa ru introduction kẹkẹ vbe. Eya. A wa pay igho, dowry, ọ wa ma vberriọ. Ọma, this is good news. Ẹ i yu ẹre owa. Anu ya miẹn. Sẹ mẹ ko dọ sẹ mwẹ dee. Ma ni wa ẹvbo dọ. Lahọ, ma ghẹ mwẹ mwẹ, emwi hia ni họn ọ bun gbe. Ọ siẹ, wẹ tobọ uwẹ vbe rẹn wẹ da rre, I gha ye obọ ne I ya mu ọmọ ya mu ruẹ. Lahọ, ghọghọ vbe mwẹ, emwikemwi ne I rhirhi ru ẹre, lahọ ne u ye khuẹrhẹ, lahọ, ghọghọ vbe mwẹ. Iye, I ma rhie ẹmwẹ ruẹ ye ekhọe ọghe dan. Iye ne I ye ọre okhian. Vbe I da rre, I miẹn obọ ne uwa vbe baba ya mu mwẹ. Uwa gha mu mwẹ vbene ọmọ ne uwa biẹ. Sokpan ọkpa nọ, emwi hia ghi vbe sunu, I na bẹghe wẹ emwi ọrọre ototọ ẹre. I ma rhie ẹre ye ekhọe ye. I ma dẹte ovbi mwẹ, emwi ne I họn ẹre ọ siẹ, lahọ, wẹ gu, wẹ wẹ rre, lahọ. Iye, I ma gu, iye lahọ. Te imẹ vbe wa vbe emwi. Ẹ o, kpaegbe, u ma mwẹ emwi ne u ru rẹn, kpaegbe vbe mwẹ, a guan ma wẹ. Emwi hia ne u tama erha si wa rẹn, owa ọdọ ni ọ gua wẹ nọ. Isẹ iye. Uwẹ ya danmwehọ. Iye te danmwehọ, uwu owa ye. Ya ye uwa bed ni sẹ. Kakabọ. Ẹ na vbe nọ. Kọ vbe mwẹ. Iran mu owa ne uwa do a rrie evbare. Lare, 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 lare. Wa rrie evbare, mẹ rrie evbare nẹ vbe dọ. Lare. Baba, baba do rrie evbare nẹ. Ẹ o, ide. Baba, baba. Careful, wa sọ mwẹ aro. Arowa yi. Arowa. Nana o. Kọye. Kọye. Vbọ sunu nẹ? Wẹ kpagbe, kpagbe. Vbọ sunu nẹ? Deghẹ ọnii na miẹn ruẹ nẹ, mẹ ọmwa ne ọ tama ọvbokhan ọtuẹn wẹ, ẹghẹ wẹ ọ gbe iyuẹ, ighẹ uwẹ vbe gberra. Ẹmwẹ mwẹ vbene imẹ vbe ya khọn vbe nọ, I ma rẹn ighẹ oghe nọ, la wo wo, la wo wo ne u ye obọ ya gu ikọ, la irẹn wu rrie oja kakabọ, la. Iye, ọ rhie ma wo, iye mwẹ o, iye. Odẹ ni ne u ni, u ya ni ye vbe owa na. U gbẹnnẹ na gbẹnnẹ vbe owa na, odẹ ni ma na ma eva. I, mudia, ọ ye uwẹ miẹn vbe odẹ, wa sọkpa, u na tulẹ mu. Mẹ gha ro wẹ vbene uwẹ vbe ya sẹ mwẹ wẹ, wa ghe isi kha wẹ a ku ewu nẹ. Mẹ ghi dekun wẹ gbẹnnẹ wẹ nẹ, ọ ya mwẹ ya tulẹ mu. La unu ya bọ mwẹ la, orhiọn mwẹ ma ghi sẹ otọ, ẹkhọ mwẹ ya ghi fi mu wẹn ni la, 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 la. Wẹ miẹn oja, wẹ miẹn ugbẹnvbe. Eo. Ọvbokhan ti mẹ ne ọ sẹ wa rhie imẹ vbe ọmọ. Ọ lẹ mẹ, ọ wọ mwẹ. A na miẹn yọ, iran mwẹ kpaka, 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 wa egbe mwẹ. Ọ gha do rhie mwẹ ti fua, ọ rhie mwẹ ti fua. Ude ima mẹ, ima ma kpa eva, ima kpa eva na, enu do tama. Mẹ wọ gha ọmwa ne ọ rre uwẹ, ima mẹ wẹ nọ. Ima wẹ do mu orhiọn rhia. Ẹ ma vbe rẹn mwẹ, vbene mẹ vbe ya wọn. Mẹ ma vbe rẹn wẹ o ghe ghe anu, la wo wo la, mẹ ni vbe ya wọn vbe nọ. Wẹ ghe ọvbokhan ọtuẹn ni ọse mwẹ vbe anu. Ọ vbe a tuẹn nẹ, ọ ya mwẹ ya tama ẹn. I ma rẹn wẹ o ghe na, la wo wo, la wo ya bọ. Ẹ kọ mwẹ wa fian mwẹ, I ghi vbiẹ ẹse. Ọ ma. Emwi na dan ya ghi emwi na la. Ọ ma, ọ ma. Iran, ọnise, ọnise. Vbene imẹ ye na. Ni jaji. Ya do wi ya bọ wẹ ba, oghọ nọ, osa. I ya bọ wẹ. Iye wẹ, ẹsẹ wẹ, iye wẹ, ẹsẹ, ẹsẹ, ẹsẹ. Kọye. Kọye. Agbọn, agbọn. Enu wẹ ma miẹn mẹ miẹn wẹ ne I wa, u na gha kpẹ khian. Owa ne ọ wẹ ọghe ra ọghe yo, u na la owa, u na zagha. Te Osanobua nọ imi mẹ fa. Arowa, Arowa, ghọghọ. Ghọghọ. Mọnọ o. Ghọghọ. Ya. Ma gu wẹ ghe ma tota. Ẹ o, I tota Jesu. Wa, ọ ma, owa wẹ nọ. U tota o, u mudia, I ma do tu wẹ. Ọkhọ ne uwẹ gha rre mudia. Ẹ, ọ ma vberriọ. Ghọghọ. Uwa la. Wẹ na khin na. Unu na vbe odẹ mẹ na yan wẹ ghe nọ sunu, wẹ Osanobua gbe wẹ rre. Yi, ghẹ owu rre o dọghe ọmọ tun ose dia, ne ma wa dee, I ma do da emwa na, I ma do ghe wẹ ya sunu wẹ. Ighọghọ nuẹn sẹ ne, Osanobua kpa wa nọ. Te Osanobua. Te Osanobua. Ẹ vbe ne uwa wa ta na, ẹ vbe uwa i gha ta. Ọgbẹnẹ rre ma wẹ ke na ni ghẹ ni la ghe. Ko yo. Ẹ nọ wẹ ọghọghọ, ogene ọghọghọ vbe da gbọn ghẹ nẹ. Ẹ, wo mo tun. Ọhọ tẹ. Ẹ, ọ ladian sin. Sokpan ọkpa nọ, ẹtin i gha rinmwian mẹ. Ọ i gha rinmwian mẹ, te ne irẹn na rinmwian mẹ. Owa osi mẹ miẹn a gha ye, irẹn vbe ẹkpia de dian. Udu rinmwian ni irẹn do rinmwian mwẹ. Ẹre na wa die owa. Na ima ọnii je khu emu erha mwẹ. Emwi ya fẹ ne irẹn wa ru wẹ ni. Okiekie ghi rrọọ do bẹghe wu ma kpọ ma eva, I ghi rinmwian. Ọ ma vbe na vbe ya bu ẹre ni. Ẹ, enọ hin, ẹ mwẹ. Vbene ọ do ya tae, ọvbokhan ọ gha mu irẹn khọe rria, te ta le tata toto ma irẹn. Wa do ghe vbe I da gele rre, okhuo na ọ rhie mwẹ vbe ọmọ. I ya yi, I ya bọ. Ma vbe nọ vbe ota ke wa wiọn wẹ, ọni ọ wa wa. Ọni mu ma rre ghẹ. Okoko. Ọmọ wa nọ ni kẹkan. Okoko ọmọ ma rre ma wẹ, u yọ dọ rre. Ẹmwata nọ, mẹ rẹn ghe ọni mu uwa dee. Iya, ẹ, uwa la vbe ẹki, uwa la vbe ẹki ni mẹ. Ọ vbe ya gu ima kan sa, ọ ghi ma. Ọ wẹ, te erriọ nọ, e baba mwẹ a wa ko ẹre ba, mẹ ji irẹn nu. Ao, ete mu, baba kẹ. Ao, ayo. Ye, baba kẹ. Ko, gẹ, ọ wa sotọ nẹ, urere kan mi ma no da wẹ, ọjọ, ọjọ ne wa kan mẹ vbọ. Ma mẹ ke na wa mu egbe sẹ, a sẹ la imọ bọ. Ao, ọ wa ma wa yan ko ni. Wa yan mẹ, wa ya nu wa. Ke na, a ke na ka, uzọla nọ dee, ọ uzọla eva nọ dee. Ẹmwata, ọ wa sotọ nẹ vberriọ. Ọ ma ya mu egbe. Oge ghọghọ nuẹn. Eni wẹ gele ghọghọ, ghọghọ na vbe ghọghọ nuẹn. Oyo. Wala.